Sepirang. Ada dicepuk-cepuk itu. Sepuk. Tuh jaro itu Mén. Viral, viral. Ini ada itu, ini tukang anu tuh Mén Lara, ini tukang. Yang tukang kerang itu. Pawang-pawang itu. Oh, tuh pawang hujan nih. Oh, pawang hujan. Lara. Oh, di Lombok. Itu bin, aduh, bin ané ngetren minyak goreng. Itu bin Gus Yakut. Ratu karungang gending. Nih. Nyén gending nih. Nah, cang gending. Nah, ci, oh. Ngelah raja belog aja, iso gending. Nah, raja ini ngoyong nih. Ini, ini. Baru nepukin yang bajang mesti tuan mau baju. Kén, kén bajang. Mana rupa misi nanya, nah, kayak gitu. Misi nanya, nah. Ngoyong, ngoyong itu, do, anu. Do maju. Gedé, Cong. Nah, ini malu, man. Sebatas mliang adi kupa. Untuk kan, Mikir dong. 6 bulan bin lanjutan. Kamu tuh gedé nih. Umune ning itu. Nengo-nengo sing ayah. Sebatas mliang adi kupa. Sebatas mliang adi enci. Kal uleg-ulegan beli apa adi dengan. Kal uleg-ulegan beli apa adi lega. Bocor, gending sing ada gedék. Adi gending gedéké. Men, aku mengending, penonton nang gedék, nang hilang di ini. Oh. Nih, apa goyang? Goyang, goyang, goyang. Goyang. Maksudnya goyang apa nih? Goyang itik apa goyang angin? Nih, main, Pok. Gending. Nih, gending. Durné ampura. Oh. Si sing kena benurah rai pen. Aduh, bodoh, bodoh. Aduh, tuh, tuh. Bojog, bojog. Oh, oh, bojog. Bojog mendasi itu ya. Ini bojog nih. Nah, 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 nah. Lah, nanti ngomong. Boleh. Bo. Sing kena benurahan apa? Ini lah gending itu. Ayo, Benny. Lanjut. Sing kena benurahan apa? Lanjut. Apa judulnya, tau? Ampura. Sing kena benurahan apa? Ai Pening lah. Judulnya? Judulnya? Ampura. Sing kena benurahan apa? Judulnya Ampura. Ai Pening lah. Oh. Gendingané. Oh. Sing kena benurahan apa? Sini sing ngerti, apa sing ngerti? Aduh, aduh, belum tiang lengah. Adi monto-monto kén. Jangan orang. Judulné Ampura. Hah? Gendingané ngelah Rai Peni. Hah? Gendingané sing kena benurahan apa? Oh, sing kena benurahan apa? Apa orang jan? Kan ada aja putih kan lawan sing kena kéné. Lah, ini apa kena ada ulit? Abdik. Adi abdik tadi. Abdik kan mumpung nih. Ya, lanjut, lanjut. Ini kan hasil aliu. Nah, nah. Aduh, makin gede. Oh, gadis batu biru. Sungguh cantik wajahmu. Diam-diam di hatiku jatuh cinta kepada dirimu. Kau gadis batu biru. Sungguh cantik menawan. Selalu engkau berikan siang malam kau bilang. Kau gadis baju merah. Lingsir, tenan lingsir. Cang berpikir, Engkén. Adi nyak ané kelas-kelas kéné di puri menapik. Kén. Cang kan ngomong. Oh. Kau gadis baju merah. Aduh, nak muani tuh. Kan nak mulu lo, nak lo kan gadis. Wih, yén nak gadis tuh, nu bajang adané gadis. Oh, tan, ya di tiang nak puluh di umur. Apa tuh? Adi gadis. Ah. Nak mulu seken. Dia mungkin konser yo. Wih, ya. Kéngkén raos ipun lah. Baik. Gila, orang tangkil semua ini. Ada apa nih? Oh, jujur nih. Ya, apa ikut? Terus lu mau aku beli kayak gitu? Saya mengakan teman aku. Ya, terus, terus, terus. Jani man giliran menak. Menakin dané Gusti Patih. Oh. Cang sing duka ban menak. Betul. Mun ya barisé to. Baik, kilit. Baik, makilit. Tugas dina wajib. Enggih. Kan negak di warung. Oh. Negak di warung. Ngenah lau. Lau. Silih, wis cang silih 2000. Wis silih, silih. Wis cang silih 2000, kayang jani sing uliang-uliang. Meh. Mulut dasar pating baik meliket. Pating lepes tukang tani. Oh, ngelak hati. Wis, wis. Wajib dua kali darjang tuh. Oh. Kamu cang kali bener. Oh. Nunjuk, yo, ben lek-lek. Apa Mister Patih? Mula Patih, mula Patih sing lagi masa sing anu wibawa bener yén Patih. Lu kelas kan, Le. Oh. Tuh, di mana? Jangan, jangan, yuk. Aduh. Bener, bener, Bang. Anu, Black. Ini sing, masa sing ngengkel, sing ada nyén. Ah, ampun, tuh, si Patih. Kéné kari, Bang, minum Patih terus jangan bawa mabok, nyakin nesné. Jangan, jangan Patih kan itu. Jangan, kéné. Oh. Jani kan cang lah ngenah, ngenah lau gitu. Oh. Minyak ini dagang, dagang ngenah. Oh. Nyak kan cabut dari Patih. Gitu. Oh, mula Patih. Mula Patih pait melikat. Jadi, jangan teko aja kecek-kecek. Ini dong. Patih. Patih panik sih sama. Ah, Patih selambok itu. Bobo kan resep. Patih mau wibawa dicekcek ini. Jangan, jangan mau wibawa, jangan pan bawa, main bawa, sini bakal jangan rumah. Jangan main, jangan cuak. Sekan panik. Kan. Nah. Ya. Kalau kan yang kagak mau pesan itu, kamu sih jalan itu sekalian. Iya, namun sih. Kulo kedo, kan apa mati kulo pindah. Dah, jangan ngeranin, ada Patih kumisnya menrat tembok. Hujan-hujan itu mau memang masih tampias. Bobo kan seneng. Oh. Sing nang lampukan, kalau di Wiano sing lampukan ya. Kulo bodoh kan Patih. Sing nang ada Patih ini, iya namun. Cek. Ah, jangan sampai cek. Patih pait melikat. Pait melikat muti ini. Masa dua lah rabi? Hah? Kan dua lah rabi si Patih ini. Dong anu rabi asli. Oh, masih le besek sing tadi. Kulo pait. Kulo Patih sakit gedé. Penawang itu dari parah. Kan maki-maki aja parah kan. Serbeno, ci, bangun ya. Dua lah, sila jo sing, Bang. Dua kan tadi dong bareng. Oh. Tapi sih, Bang, itu. Cari kancangannya, mau. Ya, baca baru kalau kurang dua, ya, terus Patih. Silih sing kurang ini kan. Dan sing bang, belum Patih brengsek. Dia brengsek. Patih? Sing bang, Gusti Patih wah ulo cek wae, kilit dan mesti. Kayak jani semula apa cara? Ruang tali. Bukan ruang tali itu. Dia bungin 10%. Suku ada 20 tahun tuh. Aku dulu besar. Ini memang, Pak. Hah? Oh, ini gua ke, Pak. Pada nang bajang bener, ada ini jangan. Saya mencari ukuran si Patih yang jaga gila. Gua cekek, ang sisi cekek. Kena tuh cek. Cek satu sih. Rasanya satu cek sat. Bobo wis lam. Kadang. Mesti tekam-tekam kena suka gua bener, eh. Mesti. di celang. Pidan aku. Eh, tukang minum arak tuh. Orang dua malah kurenan. Oh, dua malah kurenan. Si Lesek si Bang. Eh, wah, di sini ngomong apa ya? Bungut ci, awak ci, bas liwat ci ngomong. Tuh nyeto. Tuh ada betengkel mah. Mesti patih tuh bares, patih bagus. Wong lah rabi. Wong lah rabi itu kebancang dan besik. Aduh, cewek cekek SMA. SMA? Oh. Taruh kakek Sugiono yo. Tuh, tamat SMA, cewek tamat SMA sing nganten-nganten. Oh. Dadong cang. Coba bang. Mbok pragat sai nyatwa. Mbok pragat satuan saine. Wow. Eh. Kuat, kuat, kuat. Apa mau takon teken sai ngajak dadua jani? Dadi apa cai dini? Apa menakon rasa mencai jadi apa dini? Eh, lupa cai. Eh, lupa ci. Kawan. Mirip marung rasa teken sideng cai jani. Sing lumayan. Woi, dadi apa cai dini? Betawa di barang di apa di raja mau gede ini. Yak do baru dadi nak gusti warung isi gumi yang au gitu. Kae lawan bot. Lawan, lawan. Ya, ci kalah cang maju. Yén ia maju cang mundur. Kéngkén sesananing cai dadi parekan. Hah? Kenapa cai ningkah kamu koda? Patut cai ngajak dadua nyinggihang linggih anak buka bapa. Cai né berang buka cai. Kéngkén? Itungang cai pang taén mirip. Onen, sepan aja, Bu. Cuk, mana maju? Eh, lalu kau ada apa? Lir, wah. Yén cang ngrasang senengan, senengan di bapur. Apa? Baru kan itu, ibu. Aduh. Dong yén bapa cai yén. Apa? Eh, engken. Cara nak bencong itu. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Sekarang. Yén nak nyengat ini carane. Kengken carane. Oh, ada sekan. Contoh, contoh, tuh sekan itu yang nyengat coba. Pasang gini, nyengat. Cut. Lu harus sekan. Harus sekan. Man, man, aduh, Des. Wih. Ini man, aduh, aja ada ini. Ini man, aduh, cang man, aduh. Ya. Baik. Waduh, plegan tuh. Ya. Ini anak lu kembali. Saya dadi apa saya ini? Dadi parekan. Ya, saya tangguh dadi parekan. Kena dadi apa dini? Nyén nawang. Dadi apa bapa nang? Bapa pengabih puri dini cai pangawak di Karang Tanggul. Oh, bapa dadi. Bapa pengabih puri dini di Karang Tanggul, tapi, tapi nyilih pis duang tali kaya jani seuliang. Yé. Ati uliang pis duang tali. Nyilih, nyilih pipis. Nyén nawang. Di patih nyilih pis tiga. Cai percaya ngajak I Goblek. Urin bapa ya meli arak. Nggih. Bang pipis 50. Nggih. Teka bé duang tali arak sing teka. Nyén ané nyilih bapa. 50 bang pipis duang tali. Gusti Patih kan sampun iki. Anu kéné ngomong jadi aku. Blek, meli arak abotol. Sisan pipis itu cai nyén nyuang. Idih pis bapané. Yén ngidih kan tios aja kok nyilih. Nah, itu kan nyilih 2000. Itu kan ide. Nih, wis 2 tali udah nih, uang nih. Yang tadi di batur, 2 tali. Wéh, kan. Bapa éné pipis 2 tali. Baru 2 tali koné. Bapa nénéng pis di Karang Kepatih ke Bangkawang, Ci. Kéné gumi ujan-ujan nénéng lu mana sombong. Lu jangan seperti sombong seken lu pati. Kan cetek muliang 2000 asal nyilih pasti muliang. Ya ngatur ya tidak kan nak nunas ada mesti pati. Tadi muliang. Cek, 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 cek. Né madan cicing singal, cipang mama. Bang, bapa di bangkiang nagih ka tenas. Nggih. Mangkin. Eh, Lil, ayo, Lil. Cang bengang kénkén. Ayo. Tuh, mano badak cicing singal, sing maji ci kuda. Cicing kita mani sampai ke luar negeri, ci kuda aja. Pak. Ya. Awenang cai ada di Karang Kepatih ka pulang kénkén. Sangkaning ayah ngiring Palungguh Gusti. Bener. Nggih. Uling kadi barat cai gantos setekin raman cai né, apa mai ka Karang Kepatihan. Nggih. Bapa ané nyolek-nyolek bungut cai né. Kelih buka jani ci panangan, sidang bayuné ngoblek. Nggih. Tan bina bapa ngubuh panak macan, ci pang nawang. Nawang ci panak macan. Kénkén panak macan. Eh, cin niki kadi rasa polos ya manuk. Nggih. Di suba gedéné bapa nagih caplok pang ci nawang. Oh. Nawang ci para patih di Karang Tanggul. Tapi mirip ci sing nawang yén ada pada liwat pun di Karang Tanggul. Wah. Dah, dah. Tuh batak sedeng lunga. Eh, né main. Yén cang mati, cang sedeng lunga, nak malih cang pang mati. Mati, eh? Utang cang ebek sah. Eh, siap. Yén cara ibu nyang kayu ci pang nawang. Eh? Bapa ané mula ané malu. Pang sing kanti anak lén bakal ia bakal nyebek. Oke. Bapa bakal ngematiang tenas. Niki aniang punyan kayu. Dumun Palungguh Gusti. Mula. Bapa ané mula cai kelawan ia goblek. Mangkin kematian. Kagéna bapa ngidupang demuh kéné. Matiang pun. Matiang. Wah. Lil, Lil. Cang sing ja takut mati. Cang nak mula malih idup itu lekad, idup mati itu nak buku adu pedoman. Jani yo cang mati, minyaknya sih. Tapi yén cang mati, Hah? Banyak cang mati. Begitu? Suba cang oyong di swargan, Hah? Buangan patih besik di swargan, tuh alih cang. Nah, cocok. Nah, mati ambu. Iya, mati ambu. Boros sih. Itu wanci itu kéngkén. Iya, yang kudu mati, jadi kalau mati di tiang. Mati di tiang. Mati, cai. Buangan di kodi swargan besik. Mesti mati alih di tiang. Wah, apa nih? Wah, mati. Wah. Aku udah mati. Kéngkén bapa orang ci mati. Mangkin sampun. Ayo, ampun aja keras-keras kénten. Oh. Wénten titiang ngiring Palungguh Gusti ten wénten méméran Palungguh Gusti sangkaning manah titiang subakti, pang wénten anggén titiang makonjakan sareng nyaman titiang. Tuh, wéh, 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 wéh. Sai dongan sai mau banyak lah ngajak bapa. Nggih. Iya. Masih gak nyamuk. Titiang kan sampun iki. Cek bilang bedah mesti cek pakai. Yang merenang kan jadi dia hiburan. Nggih. Yang bapa dadi pengabih ci pangawan. Nggih. Cen celokan. Ah. Titiang kan kénten hibur Gusti Patih niki di kalane bedah tapi élingan dina di anu tali, dina anu tali. Dina 2 tali, dina 2 tali. Bapa matakon kén sai jani. Ci kal makemih di pura. Nah, kenapa nak mula di pura apa sih? Cuma ci so bapa kal mau ngalih pura nang ci. Waduh. Né patih klek boy né. Saja maro. Rabin bapa nagih dong cai. Ah, nak kénten umpami, umpama yén dados dadi masih rumasa tamu dadi punia, itu lah. Sing dadi to. Nggih, ampura. Ada baos Ida Anaké Agung. Nggih. Pang bapa kelawan cai tangkil di Kerta Kusuma. Nggih, sapunika terus. Ada né bakal baos. Prasida nyinarin, yén dipun wayang, kalau kamu. Paman Agung. Jag sing suud-suud saja Paman ngajuk pagodan. Jelé kelawaning melah nyén orang-orang masih pagodan Paman. Pamekas pangubaktin Pamané tulus. Né sujati né utama ngelah dini di puri, Paman. Sing beneh kéto, Lar. Oleh. Tan sanang palungguh cokor I Déwa Sukmila. Ija pandé titiang, yang pangubakti. Sing liu né lakar raosang lan semana jani. Buka sarat saja lan nawin Paman. Pang prasida pedek tangkil dini di ajeng gelah. Mapan ada mula lakar raosang gelah. Pamekas unduk puriné dini denéné jani kawaning putran gelah. Yén unduk kakertan jagat sing nyanang gelah Paman lakar ngraosang. Ada ya i panjak buka kéné, ada purin gelah buka kéné, sing wit sangkaning dueg Pamané ngeterang ya i panjak. Duh mawanan i panjak makejang sumuyug ngaturang bakti marekapiné gelah. Yadiastun gelah wong pawistri ngamel jagat, kéto nyén pangubaktin ya i panjak. Kabaos wénten asih punia kalawaning bakti. Duaning palungguh Cokor Déwa ledang ring kawéntenanipun i panjak. Nika mawinan kadi mangkin bakti panjak palungguh Cokor Déwa. Duaning pamati palungguh Cokor Déwa. Kadi méga mangunanaken nyawiaken ikatan kinten pasuécan palungguh. Apa buin lantasné jani, Paman? Kéto masih saya jadadu. Makejang wewangunané suba madané madan pragat. Alit-alité, cenik-ceniké, bajang-bajangé, lingsir-lingsiré, truna-truna nak makejang pada ngelah amongan. Ada magamel, belajar majajaitan. Wit sangkaning Paman kéto masih cai ngajak dadi. Ika mawinan laku-laku, ri tepang kadi mangkin, bungah tandingané walang tadi beneto kénten manah. Kéwala ada masih disebetang gelah, Paman. Inggih. Manut kadi baos anak lingsir. Rwa bhinédané sing kena dadi lakar pasang jelé kelawaning melah. Tegehé né sing dadi pasangan. Paman kadén suba nawang. Akuda gelah madué putra. Kadén sinunggil besik I Cening Bagus. Yéning jani saja gelah seger. Nyeneng buka jati mula, angkihan gelah ban nyilih. Nyén nawang buin mani mempuan séda gelah. Kondén lantas gelah masuserah kalingsiran gelah I Cening Bagus pamekas malinggih ditu di singasanané, Paman. Sanang palungguh Cokor Déwa, mapisa baos ini anak yang. Toné jani putran gelah sing ada dini, pamekas cai né ngajak dadua. Yadiné dija putran gelah. Penyakit, penyakit. Gak cocok. Gak cocok. Iya, mau cocok. Mapet kén ci, mapet kén ci. Nih, jadi nang ngudiang kén gaéné déwa né, ha? Oh, jolir dah kira dengan goblok. Jak pragat déwa melancaran, pragat melali, sing inget kapining puri, sing inget kapining lingsir, yén sing telah, pasti déwané sing tangkil mara kapining ibu. Boleh ditelur terus kalahnya pun ngas pis, Bu. Pis, aku udah nagih pis, pis. Cara kedua tuh yang keradap. Hah? Akan metajen. Jeg luung di kétané, jeg pragat ngidih, pragat nunas. Megaé naik kapan-kapan, ha? Yang dulu, yang aku metajen dong. Ngawit jani ibu madiolas kapin ragané déwané né. I déwa yusané déné suba selaé tiban né. Kenehang puriné, kenehang ibu. Kayun ibu nang ngudiang, Bu. Pang prasida i déwa ngentos kalingsiran ibuné, malinggih ditu di singasanané dadi raja diraja. Dadi raja, Bu? Bener. Dados raja. Yén sing dadi raja dadi apa? Wéh, ibu ampun uning. Nyén wéhang i déwa, nyén wéhang i déwa. Bu, titiang buduh-buduhang. Yén titiang dadi raja, kéngkén banyak ibu, eh. Oh, merasa déwa buduh. Merasa déwa lengeh. Yén orin masuk, masuk Senin. Senin, Selasa, Rebo, Kemis. Sabtu tuh di Minggu dengan masuk.